Acelerar la producción para la Pascua. La temporada grande comienza. ¡Caracol! ¡Tenemos que trabajar tiempo extra! ¿Y usted, señorita Prissy, no ha puesto un huevo en meses? ¡Oh, cielos! ¡Estoy tan confundida! Uno más de estos huevos extraños y voy a mandarlo al asilo de gallinas ancianas. ¿Tú pondrás los huevos rojos? ¿Tú pondrás los huevos azules? ¿Tú pondrás los huevos verdes? ¿Y tú, pondrás los huevos turquesa, ¡Dios mío! ¡Son los más difíciles! ¡Y quiero huevos perfectos! ¡Oh, Dios mío! ¡Nunca vi una gallina tan torpe! Tal vez, si me concentrara un poco más... ¡Otro fallo! ¡Me equivoqué el color! ¡Mejor me escondo antes de que el jefe pueda verlo! ¡Qué manera de pasar la vida comiendo retachos de basura! ¡Solo las sofras de los demás! Si no hubiera mala suerte, yo no tendría suerte alguna. No, señor, no la tendría. Al menos tienes un amigo y eso es importante. Sí, señor, y un buen amigo es muy difícil de encontrar. Y tampoco debes olvidar que un amigo en apuros es un amigo también. Además, mi horóscopo me dijo que algo grande está por llegar. Algo muy grande está por llegar. ¡Cielos! Parece un huevo de oro. ¡Es un huevo de oro! ¿Un huevo de oro? ¿Dijiste un huevo de oro? Yo dije un huevo viejo. Muy bien, ¿qué ocultas a tus espaldas, amigo? Los amigos siempre comparten. Nada te oculto. Quiero ver ese nada. ¿Acaso no confías en mí? Deja de ver ese otro nada. Me duele profundamente pensar que un elemento de sospecha interfiera en nuestra amistad. Afecta sin motivo mi integridad personal. Es una verdadera vergüenza que nuestra gran amistad venga a caer en esto. Mi huevo de oro. Es asombroso. Creerás que jamás cesa. Tú no eres digno de confianza. Pero yo lo vi primero. Pero yo lo tengo ahora. Somos compañeros, ¿recuerdas? Todo mitad y mitad. Como siempre ha sido, compartiéndolo todo. Lo que es mío, y lo tuyo es mío. Quiero ser honesto, ¿verdad? Así que, dame mi huevo. Siempre acostumbra a hacer lo mismo. Es mío, todo mío, soy rico, asqueroso y repulsivamente rico. Ahora eres pobre y repulsivo. ¿Qué es esto? ¿Una vulgar piedra basáltica? ¡Me ha sido robado por los mil demonios! Jamás imaginé que una maldición diera resultado. ¡Taxi! ¡Taxi! ¡A la avenida francesa! ¡A toda velocidad! Bien, mi tesoro, eres la llave de mi lujoso departamento. La fortuna es la que me espera. Inviernos en Monte Carlo, veranos en la granja de Marta y todo lo demás. Otra estrella en el firmamento, porque el oro es mi locura. ¿Qué fue eso? Creo que me espían. Llevar este oro me vuelve algo suspicaz. Volví a escucharlo. Todo el mundo detrás de mi oro. Tal vez sea solo paranoia. Todos los ricos la parecemos. ¡Otra vez! Debo controlarme más. No puedo perder la cabeza cuando apenas logré mi sueño. Thank you.
tan solo sobre el cadáver muerto de este gatito. Eso es muy complicado. Prefiero utilizar la antigua tortura china de las cosquillas. Por favor, ya basta, ya basta. No. Gracias. ¡Bah! No te saldrás con la tuya. ¡Ya! ¡Es mío, es mío! ¡Mira! ¡Ahí va nuestro huevo! ¡Ahí estás, mi pequeño tesorito! ¡No volveremos a separarnos! ¡Tú y yo juntos para siempre! No lo creas, pato loco. ¡Ahí estás! ¡Te he buscado por todas partes sin esperanzas! ¡Escucha! ¡Debemos ocultar el huevo! ¡Las calles están repletas de ladrones y estafadores! ¡Tengo una magnífica idea que resolverá nuestro problema! ¡Espero que sea buena! Primera parte del plan, pintar el huevo de blanco, así no se distinguirá de cualquier otro huevo ordinario. ¿Y después qué? Ocultaremos el huevo en el gallinero y vendremos por él mañana. Y eso es lo que se llama en el lenguaje de los cerebrales pura brillantez. No solo soy una cara bonita, ¿sabes? Mira, nuestro huevo se va en ese camión. ¡Tras él! ¡Deténgase, camión! ¡Compramos todos los huevos! ¡Alto! ¡Alto! ¡Deténgase! El huevo de oro tiene que estar en alguna parte. Pues si no es así, vas a comerte la omelette más grande en la historia de los huevos. Muy gracioso.